Assalamualaikum Көктөбенин төрүнө келген Алматы каласынын тургундары менен кала конактары. Дуу сапалактарыңыз. Ай берекет табаша, бүгүн мен сәрсенбинин сәттүү күнүндө Алматы телеарнасынын уюмдаштыруу менен Алматы Dream Party концертинин кезекти кешин башталгалы турмуз. Кайрылы кеш достор, бүгүн сиздер үчүн Алматы телеарнасы керемет тосун сый дайындады. Биздин концертибизди бирге тамашалаңыздар. Bizden birge bolıñızdar, kosılıp ən aytıp, sonmen qatar bilep köngül köteriñizdir. Ärine Көктөбенин sayabağı taza awa, qonaqjaylıq pen tausılmaz ləzzat älemi. Osınday keremet sayabaqta barlıq qala tirşiligin jumısty bir waqtqa umıtıp, keremet köngül küyi kötergenge ne jetsin, solay emes pe? Däl solay, Quanış. A sechas na scenu выйдет замечательный певец, композитор, звезда казахстанской эстрады Максим Лесников. Қарсы алыңыздар.
Әлдері деп отырайын. Әлдері өстіп қана сіздер үшін. Алдандым тағы тағы, татырдым қатылзан. Таңда тұл өзгеді жанды. Қайтыен сөзім жоқ. Yeah.
Ақшаларыңызға рахмет. Бізге осы ғана керегі. Қазір бізде бәрі керемет. Тіледім айырмасын екен деп біз шарығым. Сен берілген маған берекет. Соңына жаным менің ереген. Bizge jarıqın süyümün seni şanım Bol menin bağım, bol əsim mənim Jüreğimde terbiydi, bolşı menin tanım Menin muzum oylarım, tolğımda yağım Terbiyatçı sen meni Bizge osu ğana gelin Hazır bizde bəri gelin Dilerim ayırmasın ikin de bizde şarığım Sen berilgen mağam bereket Sonuna janım benim ereket Şılığın ayamay tögebe Bizde şarığım Süyüm seni şanım Bol menin bağım Bol əsim mənim Jüreğimde terbiyde Bolşım menin tanım Алматыдан мен сіздерді есімей тұрмын шапақтарыңыз қайда? Ақ көлек деген арулар, кием деген аруларды құрметіне болсын. Көтірек, көтірек! Басқа екен қарауымнан қарауымдай, Алыс екен қалауымнан қалауымдай, Қиялдап жүргенімде өкінемде, Қиялмай қаламынай. Қиялдап жүргенімде өкінемде, Қиялмай қаламынай Жерге тиіп ақ көйлегім Сызылты бақ биледім Майысы талшыбықтай Боралған тұпша ледім Құштық бастан аға Ару ақ төменім Жерге тиіп ақ көйлегім Ақ көңіл ақ күледім Көлімде шалқым жүзген Әппәрім ақ мұведім Мен біз жайлы шам басқан фильмде актер едім Жастар қайдасы көлдірі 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 Баста екен қарауыма қарауымай Алыс екен қалауымдан қалауымай Қиялдап жүргенме өкінемде Қиялмай қаламынай Қиялдап жүргенме өкінемде Қиялмай қаламынай Жерге тиіп ақ көйлегім Сызылты бақ биледім Майысы талшықтай Құралған құша дере Құштық бастанаға Жайлы шаң басқан фильмде актер едім Ақтөбе бар ма мен Ақтөбе? Астана бар ма? Бірақ адам екен Астана жалғыз
Шыбықтай бұралған құшар едік, ұштық бар астанаға. Көз алмай қарап, жол үстінде тұр екі бейне.
жүректеріп үлкей мазалап Тұр екеуі айлы түнде Кәнеке, бүге Жолға талды махаббат Kavandağı karabuz, kazandağı karabuz, alçak mas.
Кешимиз өз мәресіне жетті. Осындай керемет естелік үшін барша әртістерімізге Алматы телеарнасы мен Көктөбе демалыс саябағының басшылығына алғыс білдіреміз. Әр аптаның сәрсенбінің сәтті күнінде болатын концертті жіберіп алмаңыздар. Алматы телеарнасы мен бірге болыңыздар. Бүгінгі кештің жүргізушісі мен Қуаныш Құрманғазы және Ақбаян Нұрланова қыздарыңыз. Алматы телеарнасының ұйымдастыруымен өткен бүгінгі кеш осымен тәмам. Аман есен сау болыңыздар. Кездескенше Көктөбе. Ажарлы көркің сұлу жаным, бір қырып ұнап қалдың.